Уый зӕрхорз национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Историон бон ӕхсӕзӕм ӕмӕ ӕвдӕм июлы Цӕгат Ирыстон сбӕрӕг кӕндзӕн автономийы равзӕрды 100 азы юбилей. Ныридӕгӕн бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ кӕнынц. Цымыдисагӕй сӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕм. Ӕхснырсӕг дзӕбӕх кӕныны хосты хыгъдӕй Уӕрӕсе ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад айста антибиотиктӕ. Ивддзинӕдты тыххӕй ӕрмӕг чысыл фӕстӕдӕр нӕ программӕйы. Ӕмӕ нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нӕ районы хицауад, нӕ республикӕйы хицауад мӕнӕ ацы гыццыл хъӕумӕ сӕ хъус ӕрдарой. Ӕххуысы фӕдыл Змейкӕйы фӕндӕгтӕ сты бындуронӕй цалцӕггӕнинаг. Фарста къорд азы тыхсын кӕны бынӕттон цӕрджыты. Цавӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ма ӕййафынц адӕм, радзурдзыстӕм. Бынаты уавӕр фенын, лыггӕнинаг фарстатыл ӕрныхас кӕнынц, сӕ аиуварс кӕныныл бацархайын. Кировы районы уыд республикӕйы парламенты радон ӕмбырд. Тускъаты Таймураз, депутаттӕ ӕмӕ районы разамынд бӕстон ӕркастысты ӕхсӕнадон объекттӕм. Фыццаг бабӕрӕг кодтой Кӕрдзыны амбулатори. Арӕзт ӕрцыд ӕртӕ азы размӕ. Ам медицинон лӕггӕдтӕ исынц 2,5 мин адӕймагӕй фылдӕр. Ис дзы терапевт, фелсыр, медицинон хотӕ. Иу бон ма кусӕндоны фадат ис фӕндзай адӕймагӕн ӕххуыс бакӕнынӕн. Тускъаты Таймуразӕн радзырдтой профилактикон ӕркасты ӕмӕ диспансеризацийы тыххӕй. Афӕдзы райдианӕй ацыдысты 60 адӕймаджы. Пожалуйста, проанализируйте, да, вот по вашему участку, сделайте выводы и наметьте планы. До конца года еще осталось почти полгода. А эти направления и осмотр профилактический, и диспансеризация – это основа сохранения здоровья, основа выявления на ранней стадии заболеваний и принятия соответствующих мер. Бӕрнон кусджытӕ ӕрдзырдтой хъӕууон хӕдзарады къабазы архайдыл дӕр. Федтой Змейкӕйы фермерон хӕдзарад. 2009 фыццӕгӕм азы агростартапы программӕмӕ гӕсгӕ райстой грант. 2 милуан сомы аргъӕн балхӕдтой 16 сӕры стурвос. Уӕдӕй нырмӕ сын сӕ нымӕц фӕфылдӕр кодтой 47-ы онг. Уӕвгӕ ам фарон гранттӕ райстой 32 куыстуаты чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомады минӕвӕрттӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ Кировы районы хъӕууон хӕдзарады райрӕзтӕн ӕххуысы бӕрц уыд 176 милуан сомы. Ацы фарстатыл лӕмбынӕгӕй депутаттӕ ӕмӕ районы разамынд ӕрныхас кодтой бынаты. Парламенты радон ӕмбырд ацыд Кировы районы. Ӕхсӕзӕм ӕмӕ ӕвдӕм июлы Цӕгат Ирыстоны сбӕрӕг кӕндзысты автономийы равзӕрды 100 азы юбилей. Историон цаумӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл ӕрныхас кодтой Дзанайты Барисы разамындӕй ӕмбырды. Бӕрӕгбон цӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы центрон хайы. Ӕхсӕзӕм июлы 11 сахатӕй 16 сахаты онг Центрон парчы ӕмӕ Сабырдзинады проспекты ацӕудзысты алыхуызон мадзӕлттӕ. Цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн фадат уыдзӕн чингуыты ӕмӕ хъӕууон хӕдзарадон армукъаты бацархайынӕн, фенын хойрӕгты фӕзуӕттӕ, нарты хъӕзтытӕ, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ робототехникӕйӕ. Уый мӕлыгимӕ, стӕй куырдадзы чи кусы, ахӕм ӕрмдӕснытимӕ фембӕлдтытӕ. Мадзӕлтты архайджытӕ ма базондзысты туристон техникӕйы бындуртӕ дӕр. 14 сахатыл та Ирон театры уыдзӕн кадджын мадзал. Архайдзысты дзы Уӕрӕсейы президенты минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Юрий Чайка, республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕмӕ Цӕгат Кавказы регионты разамонджытӕ. Бӕрӕгбон фӕуыдзӕн 19 сахатыл Сӕрибардзинады фӕзы егъау концертӕй. Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы 100 азы бӕрӕгбон хъуамӕ ацӕуа ӕппӕт районты дӕр. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ацы аз республикӕ бӕрӕг кӕны ӕртӕ историон цауы. Цӕгат Ирыстон Уӕрӕсеимӕ куы баиу, уыцы цау 205 азы, автономийы 100 азы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы 240 азы. Мы готовились к этому 5 лет, много было сделано положительной работы, и поэтому сегодня нам нужно Максимально комфортно, корректно встретить всех наших гостей и отпраздновать эту важную дату для нашего субъекта. Конечно, работы предстоит много нам всем, но в любом случае жители республики и гости должны увидеть масштаб празднования, который мы вместе должны организовать. Змейкӕйы ныр дыууын азы дӕргъы фӕндӕгтӕ цалцӕггонд нӕ уыдысты. Ӕвзӕр боныхъӕды дзы рог хӕдтулгӕ нӕ ацӕудзӕн. Ацы фарста тыхсын кӕны цӕрджыты. Бахъуаджы рӕстӕг сӕм тагъд ӕххуысы машинӕ куыд фӕхӕццӕ уыдзӕн? Уӕвгӕ, инфраструктурӕимӕ баст къуылымпыдзинӕдтӕ ацы хъӕуы чысыл не сты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Сӕрды ралӕудмӕ станицӕйы цӕрджытӕ ӕхсызгонӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц. Ӕрмӕст хъарм рӕстӕг вӕййы фадат Александр Бондари уынгты сыгъдӕгӕй ауайын. Къӕвдаты афон дзы цъыфӕй азмӕлынтӕ нӕ вӕййы. Фӕндаг бындуронӕй сцалцӕг кодтой 20 азы размӕ. 2017 азы донивылды фӕстӕ фӕндаг бынтон ныппырх. Ацы аз мартъийы та дзы коммуналон службӕйы кусджытӕ ивтой дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ. Уый дӕр уавӕрыл ӕвзӕрырдӕм фӕзынд. Адӕм сидынц ӕххуысмӕ. Фӕндаг нӕ фӕнды, цӕмӕй нын уа аив фӕндаг, уый тыххӕн ӕмӕ алкӕй дӕр фӕнды сыгъдӕгдзинады цӕрын. Мах дӕр фӕнды, мах дӕр иннӕтӕй уӕлдай, куыд ӕй зӕгъон, уарзӕм сыгъдӕгдзинад. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй махмӕ дӕр уа сыгъдӕг. Ӕмӕ нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нӕ районы хицауад, нӕ республикӕйы хицауад мӕнӕ ацы гыццыл хъӕумӕ сӕ хъус ӕрдарой, мӕ нын фӕндӕгтӕ скӕной. Ацы уынджы хӕдтулгӕйыл ӕрцӕуын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Бынӕттон цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ бон таксимӕ фӕдзурын дӕр нӕу. Шофыртӕ Бондари уынгмӕ цӕуын хъӕуы куы фехъусынц, уӕд нал бакомынц. Уыцы фарстамӕ кӕд исты хуызы аиуварс кӕнӕн ис, уӕд фӕндаг нӕй ӕвӕстиаты службӕты хӕдтулгӕтӕн дӕр. Фӕндаджы уавӕрӕй ӕрмӕст нӕ тыхсынц уӕзласӕн хӕдтулгӕты шофыртӕ. Уыдон нӕ цъыфӕй тӕрсынц, нӕ дзыхъхъытӕй. Уый дӕр ма афтӕ фӕуӕд, фӕлӕ уӕззау транспорт асфальты уӕлцъар нывзӕр кодта. Фарста аиуварс кӕныныл архайынц хъӕуы администрацийы. Ӕххуысы фӕдыл фӕсидынц районы хицауадмӕ. Фӕндӕгты тыххӕй та мӕнӕ ӕппынрӕджы дыууӕ мӕй размӕ фӕндӕгтӕ сбарстам, сӕ дӕргъ куыд у, куыд у, цы у иуылдӕр. Ӕмӕ ӕртӕккӕ гӕххӕтт аразын, цӕмӕй сӕ райдайой аразын фӕндӕгтӕ, уый тыххӕй. Мӕ хъуыды кӕнынмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдзӕни ӕмӕ сӕ скӕндзысты ацы фӕндӕгтӕ. Хъӕуы иу аиварсгӕнинаг фарста ма станицӕйы дыууӕ хайы цы хид бӕтты, уый уавӕр. Донивылдтытӕ йӕ бахъыгдардтой. Ныртӕккӕ адӕм иу фарсӕй иннӕмӕ ахизынц хӕдтулгӕтӕн конд хидыл. Науы та сӕ фӕндаг фӕцыбыр кӕнынц мӕнӕ ацы хиконд цӕхгӕр гарзы фӕрцы. Ныййарджытӕ тыхсынц, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ та скъоламӕ цӕугӕйӕ рахизынц стыр фӕндагмӕ. Ацы хид уыди, Ситай хъӕу дыууӕ ӕмбисы у ӕмӕ дыууӕ ӕмбисы иугӕнӕн хид уыди. Раздӕр нӕ сывӕллӕтты уылты цыдысты скъоламӕ заборы рӕбынты ӕмӕ ныр та уарыны фӕстӕ сывӕллӕттӕн уылты рацӕуыны бон нал и. Уый тыххӕн ӕмӕ астӕумӕ вӕййынц цъыфы. Камазты фӕндӕгтӕ, сӕ цӕлхыты фӕндӕгтӕ чи сты фӕдтӕ, уыдон мӕнӕ афтӕ сызмӕст вӕййынц ӕмӕ дзы нӕ ацӕудзынӕ ӕппындӕр. Ӕмӕ уыцы фӕндӕгтӕн ничи ницы аразы. Мӕнӕ дзы хур ныккал, кӕннод ӕй слӕгъзгӕ, кӕннод исты. Мӕнӕ элеваторы хицау чи уыди, уымӕн дӕр дзырдтам, фӕндӕгтӕ ма гыццыл куыд ӕмбӕлы, афтӕ сараз фӕстӕмӕ. Ай цы бакуыстай? Иуырдӕм дӕр нын бацӕуыны бон куы нал и, уӕд. Змейкӕйы цӕрджытӕ зӕрдӕ дарынц, республикӕйы разамынд сӕм се ргом кӕй раздахдзӕн. Афтӕмӕй бирӕ азты цы фарстатӕ сӕмбырд, уыдон кӕд иуварсгонд ӕрцӕуиккой. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Гаджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дигорайы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ брондоны рекультиваци. Уый тыххӕй фехъусын кодта Сергей Меняйло. Сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕзуатмӕ зилын райдыдтой фарон «Чистая страна» федералон программӕйы национ проект «Экологийы» фӕлгӕты. Специалисттӕ бакодтой ахсджиаг куыст. Хауӕццӕгты бӕрц у 470 000 кубометры, 380 000 тоннӕйӕ фылдӕр. Афтӕмӕй ӕрдзон фӕзуатмӕ раздӕхтой 47 гектары. Брон-иу ссыгъдис ӕмӕ чъизи кодта ӕрдз. Сӕргълӕууӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Дигорайы фӕхуыздӕр экологон уавӕр. Фӕкъаддӕр ис зианхӕссӕг буархъӕдты бӕрц уӕлдӕфы. Ныр ахсджиаг у ӕнӕзакъон бырӕндӕттӕ ма бауадзын, ногӕй сӕвзӕрын ӕмӕ фидӕны ног технологитӕй пайда кӕнын, хауӕццӕгтӕ ӕвзарын ӕмӕ сыл бакусын куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Антибиотикты руаджы фервӕзын кодтой милуангай адӕмы цард. Пайда сты, фӕлӕ ӕнӕниздзинадӕн сӕ бон у зиан ӕрхӕссын дӕр. Уӕлдайдӕр сӕ дохтыры амынддзинадмӕ гӕсгӕ куы нӕ пайда кӕнай, уӕд. Уӕрӕсе ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад препарат айста ӕхснырсӕг дзӕбӕх кӕныны хосты хыгъдӕй. Гугкаты Иринӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн ног домӕнты тыххӕй. Ӕхснырсӕг ӕппӕтӕй арӕхдӕр чи ӕмбӕлы, ахӕм инфекци. Йӕ симптомтӕ сты ӕхгӕд улӕфӕнтӕ, бӕрзонд температурӕ, хъуыры рыст. Фыццаг симптомты фӕзындимӕ хъӕуы дохтырмӕ ӕххуысмӕ бацӕуын. Фӕлӕ арӕхдӕр адӕм сӕхӕдӕг райдайынц дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлттӕ кӕнын. Вӕййы ахӕм рынчынтӕ ӕмӕ сӕхи хъӕппӕрисӕй антибиотиктӕ нуазын райдайынц. Некоторые ленятся прийти в поликлинику, обратиться. Иуӕй-иу адӕм фӕзивӕг кӕнынц поликлиникӕмӕ ӕрбацӕуынмӕ ӕмӕ дохтырты ӕххуыс бацагурынмӕ, иннӕтӕ та сӕхи зонындзинӕдтыл ӕнцайгӕ рахӕссынц сӕхицӕн антибиотиктӕ нуазыны уынаффӕ ӕхснырсӕджы рӕстӕг. Низы рӕстӕг адӕймагмӕ фӕзыны вирус, антибиотикты руаджы йемӕ тох кӕнӕн нӕй. Уалдзӕджы Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад сног кодта ӕхснырсӕг дзӕбӕх кӕныны мадзӕлтты стандарт. Хъӕугӕ хосты номхыгъды нӕй антибиотиктӕ. Ӕхснырсӕгӕй рынчын адӕймагӕн ницы пайда сты, зӕгъынц дохтыртӕ. Уыимӕ ма гӕнӕн ис ӕмӕ зиан дӕр ӕрхӕссой адӕймагӕн, уымӕн ӕмӕ сфӕразон вӕййы микроорганизмтӕм. Бактерии становятся невосприимчивы, они Бактеритӕ стыхджын вӕййынц, антибиотиктӕ сыл нал фӕтых кӕнынц ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ адӕймаджы ӕнӕниздзинады уавӕр февзӕрдӕр вӕййы. Низ стынг вӕййы, ахӕссы фылдӕр рӕстӕг, арӕх расайы уӕззау фӕстиуджытӕм, раст ма ахсӕны низтӕм дӕр. Микроорганизмты ныхмӕ тох кӕныны миниуджытӕ сбӕрӕг кӕнынц сӕрмагонд иртӕстыты руаджы. Цыппӕрӕм поликлиникӕйы кусы бактериологон лаборатори. Сифтонг ӕй кодтой нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. В нашей лаборатории представлена линейка анализаторов Биомерье, которая состоит из масс-спектрометра, это основное наше чудо, анализатора для идентификации и определения чувствительности микроорганизмов Vitek-2 Compact и анализатора, определяющего стерильность крови Бакталер. В масс-спектрометре реализована революционная технология идентификации микроорганизмов матричной лазерной масс-спектрометрии. Она основана на молекулярной массе микроорганизмов. Иртӕстытӕн бахъӕуы цыппар боны онг, кӕд ӕмӕ-иу раздӕр та сцӕттӕ сты 10-12 боны мгъуыдмӕ. Уый зынгӕ фенцондӕр кодта архайд ӕмӕ дохтыртӕ раздӕр райдайынц дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлттӕ. Ахсджиаг уый у, ӕмӕ ӕрмӕст дохтыры бон у антибиотик рафыссын пациентӕн. Ӕнӕ ахӕм сӕрмагонд амынддзинадӕй хостӕ балхӕнӕн нӕй. Если у него вирусная инфекция, мы видим все проявления. Фӕуынӕм ӕхснырсӕджы миниуджытӕ, афтӕмӕй адӕймагӕн антибиотик нӕ ауӕй кӕндзыстӕм. Цӕмӕн ӕй хъӕуы? Мах ын ратдзыстӕм вирусы ныхмӕ хостӕ, йӕ симптомтӕ йын чи фӕкъаддӕр кӕна, ахӕмтӕ. Ӕмӕ раст йӕхи афтӕмӕй куы дзӕбӕх кӕна, уӕд ӕй антибиотик нал бахъӕудзӕн. Адӕймагӕн антибиотиктӕ саразын кӕй бантыст, уый нымад у дыууынӕм ӕнусы ахсджиагдӕр цаутӕй иуыл. Се руаджы къухы бафтыд милуангай адӕмы цард бахъахъхъӕнын. Абон ис антибиотикты 2000 хуызы. Уыдонӕй дыууӕсӕдӕй бӕрцӕй пайда кӕнынц дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлтты. Фӕлӕ уыдон хъӕуы раст нуазын, ӕнӕмӕнг, дохтырты амынддзинадмӕ гӕсгӕ. Гугкаты Иринӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаджиты Георги, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы бирӕуӕладзыгон цӕрӕн бынӕттӕй иуы уӕлхӕдзары ирвӕзынгӕнджытӕ сарӕзтой ахуыртӕ. Сӕ сӕйраг нысан – специалистты цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Горӕты бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйттӕ чысыл не сты. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауы рӕстӕг тагъд ӕмӕ раст архайдӕй аразгӕ у сӕдӕгай адӕмы ӕдасдзинад. Ахӕм уавӕрты зынгсирвӕзт хуыссын кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕу, ис дзы бирӕ фӕзилӕнтӕ. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ сигнал райсыны фӕстӕ цалдӕр минутмӕ фыццаг дӕлхайӕдтӕ ӕрбахӕццӕ сты бынатмӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ райдыдтой арт хуыссын кӕнын, цӕрджыты ракодтой ӕдас ранмӕ. Архайды рӕстӕг сӕмбӕлдысты къуылымпыдзинӕдтимӕ дӕр. Зынгхуыссынгӕнджыты бахъуыд ӕвӕстиатӕй сӕрмагонд гарз баивын. Фӕлӕ сӕ размӕвӕрд хӕстӕ ӕххӕстгонд ӕрцыдысты. К месту пожара привлекались личный состав и техника Владикавказского местного пожарно-спасательного гарнизона в количестве 52 человек и 10 единиц пожарно-спасательной техники. На учениях были отработаны способы и приемы эвакуации людей, отработаны методы прокладки магистральных линий на здания повышенной этажности, а также работа звеньев ГДЗС в сложных условиях. Фӕстаг 15 азмӕ фыццаг хатт Дыгуры районы райдыдтой хъӕд садзӕн куыстытӕ. Цыппар мӕймӕ ӕппӕтуӕрӕсеон организаци Рослесинфорг-ы специалисттӕ раиртасдзысты 55 000 гектар ӕмӕ милуанӕй фылдӕр бӕласы. Сбӕрӕг сын кӕндзысты сӕ кар, ӕркӕсдзысты сын сӕ уавӕрмӕ, ратдзысты амынддзинӕдтӕ ног талатӕ садзыны фӕдыл. Хъӕдтӕ хӕстӕг хъӕутӕ хъахъхъӕнынц зӕхлӕбырдтӕй. Егъау ӕркастытӕ ацӕудзысты ӕгас бӕстӕй дӕр. Ацы куыстмӕ цӕст дары ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрад. Работа очень важная, потому что работа лесоустроителя – это оценка качества леса. То есть в каком он состоянии находится, что там происходит, там, есть ли какие-либо там проблемы этого леса. И вот таксаторы, наши друзья, которые из Чечни приехали, хорошие ребята, положительные очень, нам они очень понравились. Вот они будут проводить эту работу. Цӕгат Ирыстонӕй дӕс сывӕллоны ацӕудзысты Орленокмӕ. Архайдзысты про туризм, про Россию, про историю, зӕгъгӕ, сменӕйы. Ӕнахъомты цымыдис кӕны бӕстӕзонынад, архайынц спортивон туризмы секциты, сӕхи ӕнтыстджын ӕвдисынц ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ регионалон туристон мадзӕлтты, ӕркастыты ӕмӕ экспедициты. Уый тыххӕй йӕ телеграм-канал фехъусын кодта Сергей Меняйло. Скъоладзаутӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисаг программӕ. Базондзысты балцы рӕстӕг хъӕугӕ тактикӕ, сахуыр кӕндзысты туристон гӕрзтимӕ кусын, уыимӕ зын балцвӕдты цӕуын. Сӕйрагдӕр та райсдзысты ног тыхтӕ ӕмӕ зонындзинӕдтӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.